kabbokbok ñan eok ij jar Irooj im lewōj iien service in Irooj Jema ilañ bwe Jetōb Kwōjarjar en operate ilo men otemjej. Jilkintok enjeḷ ro aṃ Anij. Jilkintok aṃ enjeḷ in kōjparok. Rein im rej itok wōt ilo iaḷ kein aer Irooj ña ij jar bwe kwōn pād iṃaan iaḷ kein aer. Pād ippān rikaki in jemām ilo an naaj deliver e message eo ñan kōm. Ilo an naaj itok bwe en bar encourage kōm ilo jọteen in rainin Irooj ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn pād ippān. Operate, letok Jetōb Kwōjarjar eo aṃ bwe en letok ñan e jeḷāḷọkjeṇ kab mālōtlōt. Kōṃṃan bwe en peran ilo an naaj katakin kōm Anij Jema ilañ. Irooj bar juon alen ña ij lewōj iien service in aṃ bwe kwōn pād ippām. Jar kōn aolep family kein im raar kobatok. Ij jar im lewōj jān dik ñan rūtto ilo jọteen in rainin bwe kwōn pād ippām. Kōṃṃan bwe kōmin roñjake, itok im roñjake juon naan eo im kwaar likūt ioon karijeraṃ bwe en itok im share ñan kōm. Irooj koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane im ta in epojak in bōk jikin. Āindein ña ij jar ilo etan Jisōs. Jar im ba koṃṃool wōt. Im aolep ren ba ippān doon, amen and amen. Hallelujah. Come on, church. Hallelujah, kabbokbok kōn pād ie. O, jiksake. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Wōnṃaanḷọk bwe eo āne. Ijjab kōnnaan kōn bōd. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Wōnṃaanḷọk bwe eo āne. Ijjab kōnnaan kōn bōd. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Eddekded jiksake. Jiksake an bōd. Jilkin ṃaan. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Wōnṃaanḷọk bwe eo āne. Ijjab kōnnaan kōn bōd. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan Irooj. Kōṃṃan Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kōṃṃan Irooj. Kōṃṃan Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kōṃṃan Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kōṃṃan Irooj. O, kōṃṃan Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kōṃṃan Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Kōṃṃan Irooj kōn Jetōb eo aṃ. Jiksake. Come on. An bōd. Jiksake an. Jiksake. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Wōnṃaanḷọk bwe eo āne. Ijjab kōnnaan kōn bōd. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Eddekded jiksake. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Jiksake an bōd. Wōnṃaanḷọk bwe eo āne. Ijjab kōnnaan kōn bōd. Ālutōktok an Jetōb Kwōjarjar. Kōṃṃan Irooj. Kōṃṃan Irooj kōn Jetōb Im en mejaḷ kōn ri bwāāl eo Irooj. Kōmij jej ri anemkwōj Anij Irooj. Hallelujah. Ekwōjarjar. Ekwōjarjar. Leḷọk ilo juon ainikien kabuñ ilo jọteen in. Ekwōjarjar. Lamb eo an Anij. Bar juon ippān doon, ekwōjarjar. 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 Ekwōjarjar, ekwōjarjar, Lamb eo an Anij. O, ekwōjarjar. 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 Lamb eo an Anij. Ij tōbōḷatōk eok. Ij tōbōḷatōk eok. Ij tōbōḷatōk eok. O Irooj, ij tōbōḷatōk eok. Come on, worship. Ij tōbōḷatōk eok. Bōktok aenōṃṃan eo kwōj pād ie jān nōbar Irooj ilo jọteen in. Hallelujah. Eṃṃan im kōrā ippān doon, ij tōbōḷatōk eok. Jesus, koṃṃool. Kōmij tōbōḷatōk etaṃ. O Irooj. Kōnke Irooj, kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej. Aet, kwōj pād ijo eutiej. Eñin kwe Anij. Eñin kwe Jisōs. Otemjej. Kōnke Irooj. Kōnke Irooj kwōj pād ijo eutiej. Hallelujah. Jọteen in ijo jenaaj koba ippān doon. Eñin men eo jenaaj kōṃṃane ilo jọteen in, jenaaj rally ippān doon im jar. Kotak rūkaki ro ad ilo jọteen in. Jar bwe Irooj en tōl erro ilo ad wōj koba ippān doon. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Koṃṃool kōn rūkaki rein aṃ. Koṃṃool kōn ta in kwōj kōṃṃane ioerro ilo aṃ jab likjab jān erro. Ij lewōj Pastor Dan, Pastor Pete. Ij jar kōn ta in ej bōk jikin im epād iṃaan conference in, Irooj. Letok ñan erro idea, letok ñan erro kōttōbalbal. Kōttōbalbal ko rejiṃwe im jejjet ñan iien in, Irooj. Ij jar bwe Anij kwōn kōpeḷḷọk mejerro ilo elōñ area. O ilo aerro naaj lead kōmwōj ilo conference in Irooj im host iien conference in. Ij lewōj family in aerro, ajri rein nejierro. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in ej pojak in bōk jikin ilo am jab likjab jān rikaki rein aṃ. Kōmij lewōj erro. Ij jar kōn continue kajoor ilo ānbwinnierro. Bōkḷọk aolep nañinmej, bōkḷọk aolep ṃōk. Bōktok kajoor ilo jọteen in. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok. Jibwe pein armej ṇe iturūṃ. Jouj ij itok bwe jouj jen jar kōn doon. Jar kōn armej ṇe ilo tuanmiiñ, tuanmooṇ. Irooj koṃṃool kōn iien in eṃṃan ilo am itok im kotak aolep aikuj kein am. Kwōj lo ban im ṃōjṇọ, kwōj lo aikuj. Jọteen in kōmij rally ippān doon im lewōj aolep men in aikuj kein am. Kwōj lo ban, kwōj lo aikuj. Im jọteen in kōmij kūr ñan eok im cry out ñan eok Irooj. Jipañ kōm, kake ñan kōm, letok ñan kōm Irooj Jisōs. Meet kajjojo aikuj an kajjojo family. Kōmij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōmij kaṃṃoolol eok im kōmij nōbar eok ilo etan Jisōs im aolep ren ba ippān doon, amen. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Jouj maroñ ke itoitak im kōjeraaṃṃan doon ilo jọteen in. Amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Praise God. Kaṃṃoolol Anij kōn juon jọteen eṃṃan. Jaar likūt aolep eṃṃan ko an kapijuknen im itok ñan iṃwiin ṃōn Irooj ilo jọteen in. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn ta in ej kōṃṃane ilo mour kein adwōj kajjojo. Jọteen in jej itok bwe jen welcome e aolep. Jekōṇaan bōk iien in im welcome e kajjojo family. Aolep family kein jān Fayetteville, family kein jān Springdale, barāinwōt family kein jān aolep ro rej tune in. Jekōṇaan bōk iien in im welcome e aolep ilo jọteen in. Ña ij jab bar rajer bwe rejako rajer ijin. Ak aolep Springdale im Fayetteville. Jouj maroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok im kile aolep family kein raar kobatok ilo jọteen in. Amen. Ewōr jete ej ṃōṇōṇō ilo jọteen in ba amen. Ekwe, Jej itok bwe jen lale kōjjeḷā kein ta ko rej kōṃṃan ilo King ilo wiik in im barāinwōt ilo allōñ in. Jouj im lale. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Ña tōmak media enaaj eṃṃanḷọk jān joñan in im professional ḷọk jān joñan in. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan media team. Ekwe, kōjjeḷā ko, aolep kōjjeḷā rej wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in, ministry, cell group, im barāinwōt aolep service ko ad rej wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in. Raan in Wōnje ej Holy Ghost night, im awa in jar eo ej kōṃṃan ilo 6 jimettan, aolep ren ba 6 jimettan. Enaaj kōṃṃan jar eo ad ilo raan in Wōnje otemjej. Im ñe ejjeḷọk men in kōṃṃane, kobatok, kobrak ṃwiin, bōktok neighbor ro aṃ. Ejjab men in wōt. Ak ewōr juon andeñ ri-kwaḷọk ej pojak in kōketak kōjwōj. Rikaki Mario enaaj kwaḷọk ñan kōjwōj ilo raan in Wōnje. Praise God. Im ilo Sunday enaaj barāinwōt kwaḷọk ñan kōjwōj ilo jibboñ im ilo jota ñan aolepen eklejia kein. Im wiik ṇe ilo juon, ekwe, ej wiik in eṃṃakūt eo adwōj, im jej kōtmāne bwe kōjwōj jej pojak ñan eṃṃakūt in. Im aolep service kab aolep prayer meeting renaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in. Im ilo wiik ṇe me kōjwōj jej pād ilo Texas, enaaj kōṃṃan aolep prayer meeting ilo ijeṇ, im barāinwōt service ko renaaj kōṃṃan ijeṇ. Local prayer meeting ko ad, im barāinwōt schedule ko ad ijin, enaaj postpone ñan 21 raan. Aolep ren ba 21 raan. July 21 raan, enaaj resume aolep service ko ad, im barāinwōt prayer meeting, im aolep men ko renaaj bōk jikier ilo wiik ṇe, im wōnṃaanḷọk. Amen. Ekwe, erkein ej announcement ko jekōṇaan kakememej kōjeañ ilo naaj Wōnje in, im barāinwōt Taije, jar an kōrā, Bōḷaide, jar an youth, aolep service kein rej wōnṃaanḷọk wōt ijellọkin wōt wiik ṇe juon, enaaj aolep service rej kōṃṃan ilo Dallas. Amen. Im jekōṇaan kakememej bar kōrā ṇe, kakememej kōjwōj kōn schedule kein ad. Im ro me renaaj bōk eddoin jerbal kein. Raan eo ilju kōmro ej eṃṃakūt, im ilọk ñan conference in, im lo koṃ ilo naaj 8 ḷọk ñan 9 im 10 raan, kōjwōj jenaaj ioon doon ilo conference in. Ña tōmak aolep family relukkuun pojak ñan iien in. Ewōr jete ej tōmak ippaṃ ej ba amen. Ijeḷā kwaar kōpooj family eo aṃ, kwaar kōpooj aolep men. Bwe kōjro en ilọk im receive im lo ta eo Anij ej pojak in kōṃṃane im kōnono ñan kōjwōj ilo conference in. Ekwe, erkein ej kōjjeḷā ko, aolepen katak kein renaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo wiik in, enaaj kōṃṃan wōt ilo raan in Wōnje im raan in Sunday. Monday, Tuesday, ej an baaṃle ilo aṃ kōpooj baaṃle eo aṃ ṃokta jān aṃ itok ñan conference. Erkein ej raan in katak ko an aolepen eklejia kein, ej ilo Wōnje ṃōjin jar, Sunday ṃōjin jar. Ejeṃḷọk katak. Ewōr jete ej tōmak en ba amen. Ekwe, erkein ej announcement ko jekōṇaan kakememej kōjwōj. August 4 raan, wiik ṇe jinoin tata, Sunday ṇe, rikaki in jān Texas, meḷeḷe etan rikaki in ak ej kwaḷọk ñan aolepen eklejia kein. Adeañ men ej kōṃṃan enaaj kwaḷọk ijin. Im jekōṇaan kwaḷọk announcement kein, ña tōmak enaaj itok ilo social media bwe jouj jen jino adwōj reiṃaanḷọk im kalimjek ta in Anij ej pojak in kōṃṃane. Ekwe, bar juon alen, eñin ej announcement ko, ñe bar wōr ennaan kāāl, jenaaj kakememej koṃwōj ilo raan kein ṃaanḷọk ilo prayer meeting kein. Amen. Leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs bar juon alen. Erkein ej announcement ko. Ekwe, jota in jej itok bwe jen leḷọk daily seed eo ad ilo jota in. Ewōr jete ear kōppojak ñan katak juon in en ba amen. Kwaar pojak ñan jota in, ikōṇaan bwe kwōn lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im jej itok bwe jen bōk daily seed eo ad. Kajjitōk ippān ajri rein bwe ren jipañ e ilo ad itok im plant seed ak katak juon ine. Jilu ine ko eklejia enaaj tōmak kaki im jaar bar kwaḷọk kein ej jibboñ. An armej wānōk im kōjeraaṃṃan. Im jota in jej itok bwe jen katak seed kein Ak elōñ bar seed ko kwōj tōmak Anij kaki. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Ilo ad itok im bōk daily seed eo ad. Wiik in laḷ, jej bōk mission offering. Āinwōt ad wōj kar likūt ilo calendar kajjojo allōñ jej bōk mission offering. Im wiik in laḷ, rikaki Mario enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane offering in ilo next Sunday. Hallelujah. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie, kwōj aikuj juon aṃ envelope ñan aṃ plant seed, katōk juon ine. Ekwe lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im jar. Jen jar kiiō. Irooj, koṃṃool kōn jeraaṃṃan kein kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Eḷaptata seed kein kōmij itok bwe kōmin katōki. Kōmij katōk seed in im tōmak kōn jeraaṃṃan bwe kwōnaaj kōjeraaṃṃan kōm. Kōjeraaṃṃan kajjojo pā ak pā kein ilo jọteen in, koṃṃool wōt. Amen, amen. Hallelujah. Ewōr jete ri jeraaṃṃan ilowaan ṃwiin? A ewōr jete ekōṇaan bwe en jeraaṃṃan, ḷapḷọk an jeraaṃṃan jān joñan in kōjro ej pād ie? Kōjro ilo arro itok bwe kōjro en leḷọk juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet, ikōṇaan bwe kwōn ālikḷọk ippa ñan Leviticus 27 im 30 eoon. Eoon kein emakijkij ad kōnono kaki, ak naan ko an Anij rej kāāl iien otemjej ñan kōj. Juon ṃōttan joñoul im men in joortak ko jet. Im inaaj wōnṃaanḷọk wōt im riit, ej ba, juon ṃōttan joñoul in men ko rej waḷọk jān āne eo, āinwōt wheat ko im men ko leen wōjke ko rej an Irooj. Amen ke? Ña iar bar kwaḷọk kōn eoon in ilo wiik ko rej mootḷọk kōn juon ṃōttan joñoul. Juon ṃōttan joñoul in jeraaṃṃan ko arro jān jikin jerbal eo arro. Kōjro ej aikuj in ta? Kōjenolọk juon Anij ṃoktata. Ij tōmak kōjro ar jerbal ilo wiik eo kiiō im eṃōj arro kōjenolọk ijo eṃṃantata ñan Anij. Amen. Koṃij keememej ke an kar brother rein ruo kar leḷọk ñan Anij im juon iaer ear kalikjab leḷọk eo an ñan Anij. Abel im Cain. Im ta eo ear bōk jikin? Būroṃōj ear bōk jikin. Im kōjro jab kōṇaan bwe jeraaṃṃan ko arro ren, kōjro en būroṃōj kōn jeraaṃṃan ko arro. Bwe juon ṃōttan joñoul ej an Anij. Kwōpojak in leḷọk. Inaaj kajjitōk ippān ajri rein bwe ren wōnṃaanḷọk wōt im ajeji envelope kein. ilo arro naaj leḷọk kōṃṃane juon ṃōttan 10 im men in joortak ko jet. Hallelujah. Ak kwōj baj wōnṃaanḷọk wōt im leḷọk kōṃṃane men in leḷọk aṃ, ak ña inaaj jar im kōjeraaṃṃane. Jouj jar. Irooj, kōmij kaṃṃoolol eok ilo jọteen in ḷọk rainin, koṃṃool kōn armej rein aṃ im rej pokake eok Irooj. Ij jar im lewōj rein rej kōṇaan lewōj ak ejjeḷọk jabdewōt ilo er Irooj Jema ilañ bwe kwōn kōjeraaṃṃan er barāinwōt. Kōjeraaṃṃan men in lewōj kein am. Kar baj aṃ wōt Irooj. Kwō jab aikuji men kein ak kwōj aikuji būruōm. Jar Irooj kōn aṃ jeraaṃṃan bwe kwōn lutōk leplep ioom. Āinwōt aṃ kōnono ilo bok in Malakai bwe kwōnaaj kōpeḷḷọk wūntō ko ilañ im kōmaramrōmtok jeraaṃṃan ioom. Bar juon alen ña ij jar im lewōj men in jeraaṃṃan kein kar baj aṃ wōt bwe kwōn kōjeraaṃṃani. Ilo etan Jisōs ij jar im ba koṃṃool wōt. Amen and amen. Jouj jenaaj leḷọk. Koṃṃool, jutak ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Ṃokta jān ad roñjake naan in an Anij ilo jota in, come on, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jen invite Jetōb Kwōjarjar ilo mour ko ad. Kōtḷọk bwe en lotok kōj. Kōtḷọk bwe en uññūr kōj. Jisōs koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, O ri-lo būruō. Ekwōjarjar im kajoor. Ij eñjake Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar. Aet, Jetōb Kwōjarjar. Wōt aō kōṇaan. Tōl eok kiiō aṃ aiboojoj. Kijeek wōt Lord. Kijeek wōt Lord. Kijeek wōt Lord. Bar juon ippān doon, kijeek wōt Lord. Ij eñjake. Hallelujah. Ilo ad continue, jutak wōt ijo kwōj pād ie. Eddekḷọk Baibōḷ eo aṃ ñan Epesōs 6 jebta. Jenaaj riit 12. Ejjeḷọk bōd juon laḷwaj ñan 13 eoon. Hallelujah. 1 ñan 13. Ñe eṃōj aṃ loe, ekwe jenaaj kōnono ippān doon. Epesōs 6 jebta, 1 ñan 13. Jen kōnono kiiō, ej ba, ajri raṇ, ej kuṇaami ilo mour in Christian bwe koṃwin pokake jemāmi im jinōmi, bwe men in ejiṃwe. Kwōn kautiej jebōṃ im jinōṃ, eñin kien eo ṃoktata ear kalliṃur kake, bwe en eṃṃan kōjeiaṃ im en to aṃ mour ioon laḷ in. Ro jemān im jinen, koṃwin jab kōṃṃan men ko renaaj kallu ro nejimi, ak koṃwin kauweik er im katakin er ilo ṃantin Christian. Koṃ ri-ṃakoko, koṃwin pokake irooj ro ami ioon laḷ in kōn mijak im wūdedded im kōṃṃan men in kōn būruemi eṃool, āinwōt ñe en kar Kraist eo koṃij jerbal ñan e. Koṃwin kōṃṃan men in, jab ilo iien ko wōt rej lale koṃ bwe ren nōbar koṃ, ak kōn aolepen būruemi koṃwin kōṃṃan men ko Anij ekōṇaan āinwōt ri kōṃakoko an Kraist. Koṃwin jerbal āinwōt ri kōṃakoko ro reṃōṇōṇō, āinwōt ñe koṃij jerbal ñan Irooj im jab ñan armej. Keememej bwe Irooj enaaj ṇa oṇāān kajjojo kōn jerbal ko reṃṃan ear kōṃṃani. Meñe ri kōṃakoko ak ri anemkwōj irooj ro, koṃwin bar kōṃṃan āindein ñan ri kōṃakoko ro ami, im en jeṃḷọk ami kaamijak er. Keememej bwe koṃ ri kōṃakoko ro ami juon wōt ami Irooj in lañ, eo ejjeḷọk kalijekḷọk ippān armej. Āliktata, koṃwin ejaak kajoor ko ami ilo ami juon wōt ippān Irooj, kab ilo aolep kajoor eo an. Koṃwin kōṇak aolep men kein, ak kein tariṇae ko an Anij ej lewōj bwe koṃwin maroñ in jutak im juṃae etọ ko an tepiḷ. Bwe jejjab tariṇae armej, ak jej tariṇae jar in irooj in nana ilo mejatoto, maroñ ko im kajoor ko ilo jieb ro ilo epepen in emarok. 13. Innām kiiō koṃwin bōk kein tariṇae ko an Anij ippemi, bwe ñe raan eo enana ej itok, koṃ naaj maroñ jutak ṇae ri kōjdat ro. Innām ilo jeṃḷọkin ami tariṇae, koṃ naaj jutak wōt. Jen jar. Irooj, koṃṃool kōn ta in kwōj pojak in kōṃṃane ilo jọteen in. Kōm pojak in roñjake naan eo aṃ ekajoor, naan eo ej bōktok mour ñan kōm. Kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Kōpeḷḷọk lọjilñim ñan roñ, būruōm ñan receive ta kwōj jiroñ kōm ilo jọteen in. Kapit karijeraṃ, kapit armej rein. Anointing eo aṃ bwe en itok ioom im kalbubu kōm ilo jọteen in. Eṃṃakūt jān ṃaan ñan lik, jān iōñ ñan rik, kōnono ilo būruōm ilo jọteen in. Aolep rein rej pād ijin, aolep ro rej pād ilo online, ilo etan Jisōs, ij kaṃṃoolol eok im ij nōbar eok, koṃṃool wōt. Amen, amen. Koṃ maroñ jijet ippān doon. Ṃool worship team. Praise God. Jọteen in iban bōk kōj ilo juon iien aetok. Ikōṇaan bōktok naan in im kaketak aolep. Eḷaptata aolep ro eṃōj aer tutu kōn bōtōktōkin Kraist. Naan in ej ñan kwe im ña. Im title eo iar bōktok ñan kōjro ilo jọteen in ej ba, Ri Kōjdat eo ej juṃae ri jerbal ro an Anij. Ri kōjdat eo ej juṃae ri jerbal ro an Anij. Ñe jenaaj lale naan in juṃae, ewōr juon wōt ri juṃae. Wōn ej Setan. Eo ear kajjioñ en juṃae Anij ilo jikin kallib Eden. Ta eo ear kōṃṃane? Ear ṃōṇe Iv bwe en kōṃṃane ta eo Anij ear kalliṃur ñan Iv im Adam bwe erro en jab kōṃṃane. Ta eo ear jiroñ erro kake? Rainin jerbal eo an ej juṃae. Rainin jerbal eo an ej itok bwe en kōṃṃane ta eo ej kōṃṃane. Baibōḷ ej ba jilu men ko ej kōṃṃane ilo an itok āinwōt juon ri juṃae. Nōṃba 1, ej itok bwe en ṃōṇe, kọkkure, im kōjepepeḷọk. Amen. Ak men eo eṃṃan, ewōr juon ad ri jipañ eo ej pād ibwiljid, wōn ej Jetōb Kwōjarjar, eo ej kakajoor eok jān ri juṃae eo, eo ej letok ñan eok kajoor bwe kwōn maroñ in juṃae ri kōjdat eo. Amen. Rainin jej jab juṃae kanniōk, ak jej juṃae jieb ko ilo mejatoto. Anij ej kōpooj kōj ñan tariṇae in. Tariṇae in ilo mour in jetōb. Ewi wāween an Anij kōpooj kōj ilo tariṇae in? Nōṃba 1, Anij ej kapit kōj ñan tariṇae in. Amen. Anij ej kapit eok im kapit eō bwe kōjro en pojak ñan tariṇae in. Ilo 1 Samuel 16:12 ñan 13 ej ba, āindein Jesi ear jilkinḷọk bwe en itok, ej jilkinḷọk bwe en itok, ear juon likao eo eolio im ej mour. Im mejān ear rabōlbōl, Irooj ear ba ñan Samuel, ḷeo in kōn kapiti. Kajjitōk eo in ñan kōjro ilo jọteen in. Epād ke kapiti in ippād? Kapiti in ej ke operate ilo mour ko ad? Jān raan eo jekar ukeḷọk ñan rainin, Anij ej door kapiti in. Ebajjeet? Kōnke jen maroñ juṃae ri kōjdat eo. 13 eoon ej ba Samuel ear bōk oil in olive eo im kapit Devid iṃaan mejān ḷōṃaro jein. Ejja ilo iien eo Jetōb an Irooj ear buñ ioon Devid im ear pād ippān jān raan eo im wōnṃaanḷọk im Samuel ear jepḷaak ñan Rama. Ejjab men in wōt. Ak ej barāinwōt kōnono kake ilo bok in Jon 15 im 16 eoon, ba koṃ ar jab kāālōt eō, ak ña iar kāālōt koṃ im likūt koṃ bwe koṃwin ilen jebar elōñ leen. Amen. Ilo iien eo kōjro ej pād ilo kapiti in, eñin men eo Anij ej letok ñan kōjro. Ej letok ñan eok kajoor bwe kwōn maroñ ri juṃae ri kōjdat eo. Kwōn maroñ dibuk ta ko ri kōjdat eo ej kajjioñ in kōṃṃane ilo kajjojo raan. Anij ej letok ñan kōj kapit, aolep ren ba kapit. Anij ej letok ñan kōj kapit bwe jen maroñ pojak ñan tariṇae in. Rainin ewōr juon tariṇae kōjro ej pād ie. Ña ij jab kōnono kōn tariṇae ilo kanniōk. Ña ij kōnono kōn tariṇae ilo mour in jetōb. Kajjojo raan jej ioon men ko reppen. Kajjojo raan jej ioon ta ko jej iooni im kōṇaan bwe jen dibuk ta kein jej iooni ilo kajjojo raan. Kajjitōk eo in wāween bwe in maroñ bōk kapit in āinwōt juon armej eo Anij ear kāālōt, āinwōt juon armej eo Anij ear ukōte bwe en kōṃanṃan ankilaan. Jon ej ba ijin, ej ba koṃ ar jab kāālōt eō, ak ña iar kāālōt koṃ im likūt koṃ bwe koṃwin ilen jebar elōñ leen, leen ko renaaj pād wōt im jabdewōt men eo koṃij kajjitōk kake ippān Jema ilo eta enaaj lewōj ñan koṃ. Meḷeḷein kōjro jab make iarro. Kōjro jab make iarro ilo tariṇae in. Kōjro jab make iarro ilo arro juṃae ri kōjdat eo. Ewōr juon ri jipañ, wōn? Ej Jetōb Kwōjarjar. Jisōs ear ba elōñ iiō remootḷọk, ij ilọk im jilkintok juon ri jipañ, wōn? Ej Jetōb Kwōjarjar. Eo ej itok bwe en kōketak eok, eo ej itok bwe en kakajoor eok, eo ej itok bwe en lewōj ñan eok maroñ bwe kwōn maroñ dibuk ta ko ri juṃae eo ej itok bwe en kōṃṃane. Amen. Leen ko renaaj pād wōt im jabdewōt men eo koṃij kajjitōk ippān Jema ilo eta enaaj lewōj ñan koṃ. Men eo kein karuo, Anij ej karōk kōj im kōṃṃan bwe jen focus. Kwōjeḷā ijo kwōj pād ie, eṃōj an Anij karōk eok. Ña imaroñ ke kōnono ñan aolep ri Kristian ro ilo jọteen in, ijo kwōj pād ie, ijo kwōj bōk kuṇaaṃ ie, ededeḷọk an Anij karōk eok ña ie. Im eñin men eo ej kōṇaan bwe kōjro en kōṃṃane bwe jen focus, aolep ren ba focus. Jen focus bwe jen maroñ juṃae ri kōjdat eo ej itok bwe en kọkkure kūr eo an Anij ilo mour ko ad. Amen. Anij ej karōk kōj im kōṃṃan bwe jen focus. Jerbal ak Rom 1 jebta im 16 eoon, jen lale ta in Paul ej ba ijin. Ilo 16 eoon ej ba, ij jab jook kōn gospel eo bwe ej kajoor. Ej ta? Ej kajoor an Anij ñan lọmọọren ro otemjej rej tōmak. Amen. Anij ej letok ñan kōj focus in bwe jen maroñ in kwaḷọk kōn gospel eo, jen maroñ kōrōḷọk aelōñ in kingdom eo an Anij. Kōn ta? Kōn kajoor in gospel eo. Amen. Ṃokta ñan ri Ju ro im barāinwōt ñan ri aelōñ ko. Ejjab men in wōt, a ej bar kōnono kake ilo bok in Jerbal 4 jebta im 12 eoon ej ba lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok etan ñan armej. Kwōjeḷā ke āt eo ear letok ñan kōjro? Āt eo etan in Jisōs. Āt ko kwōj roñ ijekaṇe, āt ko kwōj roñ ilo nuuj, āt ko kwōj roñ ippān armej, Ña ij jeḷā ke ewōr juon āt eo Anij ear letok bwe en mej kōn kwe im ña, etan in ej Jisōs. Ej ba ña ij iaḷ eo, ña ij ṃool eo, im ña ij mour eo. Ejjeḷọk enaaj ilọk ñan ippān Jema without Jesus. Amen. Meḷeḷein lọmọọr ej itok jān e wōt. Eñin unin ad encourage eok. Eñin unin ad kōketak eok. Ebajjeet kwō lale wōn ro kwōj roñjake ṇa aer kōnono ñan eok. Ebajjeet remaroñ in ukōt ta eo kwōjeḷā kake, remaroñ in ukōt tōmak eo ededeḷọk aṃ jeḷā kake. Amen. Ña iar pād ilo juon tōmak, ña iar ḷōmṇak elukkuun jejjet. Ak ālikin aō jeḷā ke ejjab jejjet, ña iar kōṃṃan oktak. Ak ña iban kar etal jān tōmak in. Ebajjeet, ña ij ṃōñā kau, ña ij ṃōñā bao, ña ij ṃōñā aolep men ko rej bōktok ilo aolep Sunday. Eitok 5 eoon aō pād ilo iien kabuñ ko aer. Ebajjeet kōnke in ṃōñā. Ekwe lale ṃōk ta in Baibōḷ ej ba. Ej ba ilo bok in Jerbal 4 jebta 12 eoon, lọmọọr ej itok jān e wōt. Kōnke ejjeḷọk bar juon ilo peḷaakin laḷ in eo Anij ear letok ñan armej bwe en maroñ bōk lọmọọr. Eñin ej āt eo. Āt eo jej aikuji rainin. Āt eo ej itok bwe en kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Āt eo ear mej 2000 iiō remootḷọk bwe rainin jen jeraaṃṃan. Wōn ej Jisōs? Ear likūt campus eo an kiiñ. Ear likūt aolepen area eo an rūtiej. Im itok im lelaḷtak e bwe en mej ioon debwāāl. Baibōḷ ej ba ear tọọrḷọk da eo daan. Ear tọọrḷọk bōtōktōkin kōn kwe im ña. Amen. Lọmọọr ej itok jān e wōt. Armej ro an Anij, ejjeḷọk bar juon āt eo jej aikuj in roñ etan, jej aikuj in roñ etan Jisōs. Kōṃṃan bwe en jab penjak lọjilñōm jān etan Jisōs. Kōṃṃan bwe en jab obrak lọjilñōm kōn āt ko jet, ak kobrak lọjilñōm kōn āt eo etan Jisōs. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Eñin ej focus eo ad bwe jen itok ñan Jisōs ak ukeḷọk ak bōk lọmọọr. Rainin ña ij bwilōñ kōn ta kein rej bōk jikier rainin. An waḷọk men kein me Baibōḷ ear kōnono kaki bwe renaaj waḷọk rainin, im ej aer bōk jikier. Im ta kōṇaan eo an Jisōs? Bwe armej ren itok ñan e, armej ren rọọltok ñan e. Amen. Eñin ej focus eo ad bwe jen rọọltok ñan Jisōs. Jen kōjepelaak armej ro an Anij ñan Jisōs. Jen kōjepelaak armej ro Anij ear kōṃanṃan er ñan Jisōs. Ebajjeet kōnke ej ba ijin ejjeḷọk juon āt eo Anij ear letok etan bwe jen maroñ in bōk lọmọọr kōn e. Armej ro rej tune in ilo rainin, aet eṃṃan, eṃṃan bwe ewōr men ko ewōr ippaṃ. Ak eñin men eo ña ikōṇaan encourage eok, kōpooje eok bwe kwōn jab luuji kōjeraaṃṃan in epād iṃaan. Emaroñ ke roñ amen? 1 Korint 6 jebta im 2 eoon. Jen lale ta in Paul ej ba ijin, ej ba roñjake men eo Anij ej ba. Iar roñjake eok ilo iien eṃṃan, iar jipañ eok ilo raan in lọmọọr. Roñjake, iien in ej iien eo eṃṃan, rainin ej raan in lọmọọr. Aolep brother im sister ro rej pād lowaan ṃwiin im ejako Jisōs, ña ikōṇaan ba ñan eok, rainin ej iien bwe kwōn itok ñan Jisōs. Rainin ej raan in lọmọọr. Ilju emaroñ in ejjeḷọk iien. Eṃōk ta in Paul ej ba, roñjake men eo Anij ej ba. Amen. Iar roñjake eok ilo iien eo eṃṃan. Iar jipañ eok ilo raan in lọmọọr. Rainin ej raan in lọmọọr. Amen. Ear likūt kōj ilo juon position eo ejiṃwe. Ewōr jete ej errā ippa en ba amen? Im ña imaroñ ke ba ñan eok ilo jota in, jab ebbọọḷọọḷ jān ta eo kwōj kōṃṃane. Jab rōḷọk jān ta eo kwōj kōṃṃane. Armej ro an Anij, ejjeḷọk iien bar rọọllikḷọk. Ejjeḷọk bar iien aṃ rọọl ñan ta eo kwaar kōṃṃane ṃokta. Ebajeet? Kōnke Jisōs eṃōj an jokwe ilo būruōṃ. Ej ba ear likūt kōj ilo position eo ejiṃwe. 1 Samuel 17 im 15 ñan 16 eoon ej ba Devid ekein ilọk ñan Betlehem jān iien ñan iien bwe en kōjparok jiip ko an jemān. 16, Goliat ekein kakōjoñjoñe e ñan ri Israel ro ilo jibboñ im ilo Juda otemjej iuṃwin 40 raan. Ekwe jerbal eo an ri kōjdat eo in ej juṃae, kakōjoñjoñe ñan kwe im ña. Amen. Kwō ruj ḷọk ilo kajjojo raan, ej itok bwe en itōn kwaḷọk ke emaroñ. Ekwe, Baibōḷ ej ba, ekajoor eo ilo kwe jān eo ilo laḷ. Amen. Nōṃba 3, Anij ej door tōmak ilo kōj. Aolep ren ba tōmak. Iar kōnono kake ilo raan in Wednesday eo. Tōmak ej bōktok favor eo an Anij. Tōmak ej bōktok kōjeraaṃṃan eo an Anij. Tōmak ej bōktok aiboojoj eo an Anij. Amen. Im men eo kein kajilu, Anij ej door tōmak ilo kōj. Ear bōk joñan eo an ilo 40 eoon, ear bōk joñan eo an im kāālōt ḷalem dekā metaltal jān wea eo im āti ilo bōjọ in Jabōt eo an. Ke ej ṃōjin an kōpooj buat eo an, ear ilọk in wōnṃae Goliat. Goliat ej type in ri kōjdat eo. Aolep iien ekōṇaan kakōjoñjoñe. Amen. Aolep iien ekōṇaan itok bwe en juṃae armej ro an Anij. Aolep iien ekōṇaan itok bwe en kwaḷọk wōn e. O imaroñ ke ba ñan kōj ilo jọteen in bwe ewōr juon eḷapḷọk an kajoor jān ri kōjdat eo. Wōn ej Jisōs. Amen. Etan in ej Jisōs. Eo ej bōktok mour, eo ej bōktok kajoor, eo emaroñ in kōṃṃan oktak ilo mour ko ad. Rainin jej tariṇae ippān ri kōjdat eo. Wōn ri kōjdat eo? Ej Setan. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōjro rainin? Ri kōjdat eo ej juṃae ri jerbal ro an Anij. Kate eok. Armej ro an Anij, kate eok. Ebajeet? Kōjro en jab ḷorak ilo ta eo ri kōjdat eo ej itok bwe en kōṃṃane. Ekein ej jibboñ iar kwaḷọk kōn naan in lōke Anij. Lōke Anij ilo iien ko reppen. Maroñ juon in iien devil ej itok bwe en attack, ej ilo iien ko reppen. Amen. Kate eok, aolep eṃṃaan, kōrā ro an Anij ilo jọteen in. Kate eok bwe kōjro en tōpar ijo Jisōs ej kōṇaan bwe jen pād ie. Ta eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in? Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo jọteen in. Kōṃṃan bwe kwōn pād wōt ilo tariṇae in. Kōṃṃan bwe kōjro en jab eṃṃakūt jān tariṇae in. Ebajeet? Ewōr juon jikin eo epojak ñan kwe im ña. Ewi? Ej mour indeeo. Amen. Eo enaaj kapālpel eok kōn crown in mour. Eo enaaj door crown in mour eo an, a crown ilo mour eo aṃ. Im ba koṃṃool aṃ kar kate eok. Amen. Eñin men eo Jisōs ej ba ñan kōj ilo wiik in. Ña ijaje ri kōjdat rot eo enaaj itok bwe en juṃaik eok. Ak eñin men eo kōjro ej roñjake ilo jọteen in, bwe ewōr juon epojak bwe en jepare kōjro, ej Jetōb Kwōjarjar. Amen. Hallelujah. Come on, leḷọk bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jọteen in. Kōppojak ñan tariṇae in. Bwe kōjro en win ilo tariṇae in. Jutak ijo kwōj pād ie. Praise God. Ri juṃae eo ej juṃae ri jerbal ro an Anij. Aolep armej ro an Anij, ewōr juon ej pād ilo side eo arro ñan juṃae ri kōjdat eo. Etan in Jisōs. Jisōs, koṃṃool kōn naan in kōm maroñ roñjake ilo jọteen in. Aet, eñin jerbal eo an ri juṃae. Eñin jerbal eo an ri kōjdat eo ej juṃae armej ro aṃ Anij. Im jọteen in kwōj kōnono ñan kōm wāween aṃ juṃae ri kōjdat in. Im ña ij jar bwe kwōn seal e naan in ilo būruōm. Ilo wiik in, kōm jeḷā ta eo kōm naaj kōṃṃane. Kōm jeḷā ta eo kōm pojak bwe kōmin kōṃṃane. Ilo etan Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ilo ad itok ñan jeṃḷọkin in. Jen kautiej Anij. Aiboojoj ñan kwe Jisōs. Hallelujah. Hallelujah. Enañin eṃṃan. Eṃṃan. Kwaḷọk news eo. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Come on, jen lōñ ñan ṃaan ippān doon. Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. O, Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Anij ej Irooj. Jetōb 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 ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Come on, kotak aelōñ ijo kwōj pād ie. Aet, Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Bar juon ippān doon, Jisōs ej Irooj. O, Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Jisōs ej Irooj. Hallelujah. Ilo ad itok ñan jeṃḷọkin iien in, ikōṇaan kwaḷọk kajjitōk in ñan jabdewōt. Ikōṇaan kōpeḷḷọk opportunity in ñan jabdewōt ear kobatok ilo jọteen in. Kwaar itok ilo jọteen in kwō jañin jeḷā Jisōs. Koṃ lo an ri kōjdat eo ikkure kōn mour eo aṃ. Koṃ lo an ri kọkkure eo ṃoṇe, kọkkure im kōjepelḷọk mour eo aṃ. Ñe kwe in im kwaar itok ilo jọteen in, ejako Jisōs ilo būruōṃ. Koṃ kōn ta eo devil ej kajjioñ in kōṃṃane ilo mour eo aṃ. Ñe kwe in, lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Im ij kalliṃur bwe inaaj keememej eok ilo jar. Inaaj lead eok ilo juon jar in itok ñan Jisōs. Itok ñan e. Ewōr ke juon ear itok ilo jọteen in? Kwōkōṇaan itok ñan Jisōs. Kwōkōṇaan bōk Jisōs ilo mour eo aṃ. Kwōkōṇaan door Jisōs ilo būruōṃ. Ñe kwe in, lelōñḷọk wōt peiṃ ijo kwōj pād ie. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Ewōr ke juon? Ewōr ke juon ilo jọteen in? Hallelujah. Āliktata ewōr ke juon? Aiboojoj ñan eok Irooj. Ke iar jerọwiwi, jerọwiwi. Bōtōktōk ak tōrḷọk. Hallelujah. Jisōs koṃṃool. Ij lewōj aolep armej rein aṃ ilo jọteen in. Aolep rein rej tune in ilo jọteen in. Seal e naan in ilo mour kein am. Aet kōm jeḷā wōn eo ej am ri kōjdat. Ej ri nana eo. Eo ej itok bwe en kọkkure plan eo aṃ Anij ilo mour kein am. Eo ej itok im kōṃṃan bwe kōmin bōjrak jān iāekwōj in. Im jọteen in kwōj letok kajoor in ñan kōm bwe kōmin depuk aolep men kein ri nana eo ej itok bwe en kọkkure. Lewōj aolep family kein ilo jọteen in. Kōjeraaṃṃan er. Seal e naan in aṃ ilo būruōm. Bwe kōmin jab liaakḷọk ta eo kōm ar roñjake. Ak kōmin roñjake im kōṃṃane ta eo kōmij aikuj in kōṃṃane. Pād ippān aolepen family kein jān dik ñan rūtto. Im aolep rein rej tune in barāinwōt. Kiiō ña ij jar kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ. Lelōñḷọk peiṃ ijo kwōj pād ie. Jeraaṃṃan eo aṃ bwe en itok ioom. Im kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōjeraaṃṃan kōm ilo am diwōjḷọk im ilo am deḷọñtok ilo kābwin iaḷ ko am. Kōjeraaṃṃan kajjojo family. Kōjeraaṃṃan aolep jān dik ñan rūtto. Kōjeraaṃṃan kōm ilo jọteen in. Ilo am naaj pojak in eṃṃakūt jān ijin, kwōnaaj pād iṃaan iaḷ kein am, kwōnaaj kōjparok kōm, kwōnaaj kōttoḷọk aolep men ko me kōmij jab meḷeḷe kaki. Pein ekkāke ko aṃ enaaj kalbubuk kōm jān rikọkkure eo ak ri-kōjdat eo. Kwōnaaj orore kōm, kwōnaaj kil kōjām jān ri-nana eo, eo ej itok bwe en ṃōṇe, kọkkure im kōjepepelọk. Pād ippān family kein ilo wiik in. Ña ij jar bwe ilo aṃro naaj jako ilo wiik in, kwōnaaj kōketak kajjojo family. Kwōnaaj pād ippāer. Kwōnaaj kōṃṃan bwe ren ettōr im jab ṃōk im jab relikḷọk, ak renaaj kōṇaan kōttōpar ṃaan. Ilo etan Jisōs, pād ippān eklejia in. Ña ij jar bwe kwōn juṃae aolep ro rej juṃae im kōjparok armej rein aṃ. Orore family kein ilo Kiiñ Irooj Jisōs. Kiil lọñiin ro rej kōnono kōn kōm Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe ren eñjake kajoor eo aṃ ilo mour kein aer. Kōjparok jeraaṃṃan kein am. Kōjeraaṃṃan kōm. Kōjparok aolep men in jeraaṃṃan kein am. Im kwōj kōjeraaṃṃan kōm. Ij kaṃṃoolol eok kōn ta in kwōj kōṃṃane. Ij kaṃṃoolol eok kōmij nōbar eok. Pād ippān family kein Irooj Jisōs. Kōṃṃan bwe kōmin jab bōk mejaṃ jān kwe Anij. Kōmin dāpij wōt ta in ededeḷọk am deposit ilo mour kein am. Jān dik ñan rūtto ejjeḷọk kalijekḷọk, Irooj kwōnaaj